Kibubar amungde temeshi anogo tanü, pa temeim agi, pa taochi agi kümzükba purtem koinaka pa külemtsü asoshi sarasadema arua mena lir, nenok ajak kanga pela agizüker. Ano iba den külemi ainlen jajartem, kar dang atensema lira bangla, arogo tenüng nung kanga pelaba metetdaktsür. Tang nungi tenzüker asenoki yangi tatsüka Tsüngrem külemdang, tanela nung temoatsü aser shi nung taneptsü anisüngzük ngur aotsü sarasadema atadi. Ano asenok dak alaka shirnok iba kidang metenteti, pei kidang online nung iba sentep nung tendagi, nenoka kasa temoatsü ngutettsü sarasadema iba sentong nung tenti ta ayongzüksemer. Asenoki mapang talang ka dang lokti shilem külemi magiteti arogo, anungji asenoki tanübo külemi laishiba ka züngdi, Langzütepa Azüngba nungi ken kaket tapak 5, page 5, Kibubar Temeshi Tenlaki. Ken kaket nungi page 5, Kibubar Temeshi Tenlaki. Lapokra asenoki iba ya langzütepa züngdi, tamasa ni yamai azünger. Kibuba kidangi asenoki oti ta ashidang, ni pela liasü, O Jerusalem, na süngkümbong kübok, onok tetsüng nokdaka lir. Ne kidang alirtem koda tepelatsü, parnoki na maneni asangtsü, shir tashi na dak ali, shir mulung nung Zioni aoba lenmang lir, parnok tepelatsü. Ni Kibuba dang langka asüngdangogo, ni ibaji bushitsü. Oda ka arishi anogo tepiyong, Kibuba kidang lia, Kibuba tebur ajungba reprangtsü, aser tenla kidang, pa dang asüngdangtsü. Kü tejak bushiang ta nai ashidang, kü mulungi na dang ashi, O Kibuba, ni na jak bushidi. Tsüngrem o agi asenok ajak maneni moajang. Asenoki tekülem tenzüka ken ka tenti, ken number 64, hymn number 64, Khrista Arogo Indang. Iba ya choir masüri anir tentsü, iba ken ya tener külen, iba sentong nung temoatsü meshizüka sarasademtsü asoshi yangi, asen Itumeshimi missionary ba, pa kinungtsü Mrs. Narula, la dang yangi arua sarasademtsü asoshi asüngdanga ajar. Lapokra asenok ajak külemi noktaker teni. Khrista arogo indang, onoki longjemer, onoki pa sangti, mokok menyariti, sama pa oshiti, kisa asoshi, Khrista arogo indang, asen agi, onoki inyakdi, ozüng shitak yuti, Khrista asoshi, Khrista arogo indang onoki longjemer, tang nungi taküm agütsü, Khrista asoshi, Khrista arogo indang onoki atener, Khristai onok kümzü aser tatok nangzü, ozüng shitak yuti, Khrista asoshi, Khrista arogo indang onoki longjemer, tang nungi taküm agütsü, Khrista asoshi. Telok mena tadang sarasademtsü. Asenok den sarasademdi. Temeshiba kodaker takoksang Tsüngrem, temeshi amungnü, ne chirtem koi naka iba temeshi süki aita, na külemtsüsa taküm tajung moatsüogo, ya asoshi Oba onoki ne nem tenüngsang tetushi agütsür. Hopta tepiyong, onok jaka balala nung, nüngdak balala nung, mapa balala nung senzüdang, Tsüngrem taochi ajanga onok aniba indang züngdanga, ne chirtem koi naka idaki aita na külemdaki, Tsüngrem nai onok kimayimdong shisatsü, aser onok shisa pulu khuret ajak indoktsür. Tanela nung na külemtettsüsa, atangji nung na külemtettsüsa, nai onok temulungjang kishi lapokjang. Kibuba Tsüngrem, tanü ne tenzükertem koi naka, tanela nung nüktsü yima ne temeshio renemer, tanela chiyongtsü renemer, temeshi sabang nung nokdaktsü asoshi, sarasadema nokdakdang, Tsüngrem nai parnok ne instrument ka ama ajungkoda nai amshiang. Parnok tebang nung ya adokba olaji, ne taküm o ama jembizüka yokdakjang. Aser mena alir ajak iba taküm o jagi temulungjang nung jembidakjang. Aser tanela nung temoatsü tulu ngur senshitettsü, Tsüngrem ne tanela leniba tatemba onok madak tena lidakjang. Kibuba Yisu, tanü mission field koi naka nung tesayur mali, tanela nung tsüra süda ne temeshi tenlaki lapoker, tanela nung Oba ne tsüngdang teimla nung sarasadem sep tenzüktaki, Tsüngrem nai parnok nem Oba kodak kechiba lapokjang, aser ne o agi tsüra tema parnoka sarasademba ji ajanga ano, na nungi temoatsü angutsü, Tsüngrem ne kodak kechiba lapoka tanela temeshi parnok madak yokangma. Kibuba taküm Tsüngrem, ne tenzüker koi naka, ozü aolima nung, tanela chiyongtsü renemer nokdaktaki, Tsüngrem parnok nokdakba amajok masütsü. Na melena nokdaker temeshio angana agütsüdang, tanela temeshi yokang, aser onok na külemba nung Oba ne temoatsü maneni lidakjang. Kibuba Tsüngrem, shirnok ano koi naka pei kidang nüktsü yima, iba ki menung rasüda, na külemdaki maruteti shirang yipten nung lir, hospital balala nung lir, nai parnok Oba taneptsü agüjang. Alishi nung aser tanela nung taneptsü ngur külen, Tsüngremi ni aneptsü koni, Tsüngremi sarasadem langtsü koni ta oba, na külemdaki arua ne kuli sütettsü, nai parnok nem iba maongkaji nai moajangma. Tanü oba, na külemtsü merangdang, na kotak kechiba lapoka, onok nai semdangang, aser mapang tatsünaka onoki kechisa inyaka odirtem ajunga nung, na leniba ne temoatsü lidakjang ni ta sarasademer, obaji saka nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Tang asenok den, tangkan lanur ajanga temeja ken ka atentsü asoshi parnok nem mapang lapoktsür. Hello, check. Hello, hello, check. Hello, hello. Tamasa ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener. Tanü anoki atentsüba ken tetentsü ya. Meimchir tasümait ajanga tajungtem ajak nokdanger. Tsüngremi asenok meimer aser aochir, ta metetaka asenoki ratar. Saka pai asenok meimer aser tashi agütsür. Amanger asenok ajak temoatsü angutsü. I keep fighting voices in my mind that say I'm not enough. Every single lie that tells me I will never measure up. Am I more than just the sum of every high and every low? Remind me once again just who I am, because I need to know. Ooh, oh, you say I'm loved, but I can't feel a thing. You say I am strong when I think I am weak. You say I am held when I am falling short. When I don't belong, oh, you say I Ken tajung ajanga tekülem ayongzük nung asen lanurtem dang kanga pelar, Tsüngremi nenok taküm sempet aser wadang maneni dang moajangma. Tsüngremi moatsüba nungi asenoki tenla balala bener arur lir, ibaji agizüka meshitettsü asoshi, tang yangi asen Associate Pastor pa dang asüngdanger. Tepela temoatsü tenla kar yamai zünga metetdaktsür. Mr. and Mrs. I. Yanger Jamir, kibong tasen tepela tenla rupees 20,000. Mr. and Mrs. Imtiwati temoatsü tenla rupees 2 lakhs. Ta tenla ana ya arua lir yangi, ta Tsüngremi tetenlar taküm kibong maneni dang moajangma asenok den sarasademdi. Teyanglur Tsüngrem, Oba ne yimli bilem tulu asoshi ne tenüng kanga dang asanger. Kibuba tanep yangi nai moatsüba onoki shisadanga, onoki ne nem tenüngsang tetushi kanga dang agütsür. Onok nüngdaktem ajak nai peridaktsür, onoki yimlaba dang nungi tali nai moatsür. Kibuba tanepba yangi ne chirtemi nai moatsüba nungi ter shilem teka tenla, temoatsü tenla, kibong akümba tenla, tenla balala kechi sarena bener arua lir Oba, nai agizüka moajang, tetenlar Tsüngrem temoatsü ma nung ajungketa len aniang mano ta sarasademtsür. Tarutsü nunga parnoki ano tali tenlatettsüsa Tsüngremi moajang. Shirnoki agütsüner saka peria makaba yong, timtem balala aliba yong magütsüteter, Tsüngremer taoji temoatsü parnok madaka teti lidakjang mano ta sarasademtsür. Iba tenla ya Kibuba ket nung bendanga agüja, nai meshiteta ne wadang asoshi amshiang mano ta temoatsü meshia dang meshiteta sarasademer, nai teti mulungba madangsang. Amen. Ni asenok den Laishiba ka yamai azünger, Johan 15, tekong 12 nungi 17 tashi. Ni nenok kechi koda meim, aji oda nenoka keti ka den meimtepang. Ibai kü temelaba ozüng lir. Nisung keti pei tembartem asoshi pei taküm agütsüba dang nungi tuluba temeimji shinga daka melika. Ni nenok dang kechi melar, aji nenoki inyakra, nenok kü tembartem lir. Joko ni nenok dang kilirtem ta majar. Kechiaser kilir keti pei kiburi kechi inyaker, aji memeteter. Saka ni nenok dang tembartem ta jaogo. Kechiaser ni Kübu nungi angashiba ajak nenok nem metetdaktsüogo. Nenoki ni meshiemtet, saka ni ang nenok shiemtet, aser nenoki oa süngjang atangtsü, aser aji arishia alitsü asoshi ni nenok shiemtet. Anungji nenoki kü nüng nung Tebu dang kechisa meshitir, aji pai nenok nem agütsütsü. Ibai ni nenok dang melar, nenoki kati ka den meimtepang. Tsüngrem o agi asenok ajak moajang. Tang asenok den o jembi arutsü, Mr. Yimtiakum, Associate Pastor, pa Signal Fellowship nung lir, tang pa nem Tsüngrem o bener arutsü asoshi mapang agütsür. Maneni tekülemer ajak dangi asen kümtetdakba Yisu Khrista temeim salem abener. Asenoki yamala taküm alitsü asoshi yongya süta sarasadema ita aika arogo, aser Tsüngremi asenok sarasadembo melangzüi malir ta aji kuli tejangja asenoki meteter. Anungji Tsüngrem tenüngsangdi, tarutsü nunga lungsu lungsua Tsüngrem tenüngsanga pa külemtettsüsa Tsüngremi anosa lenmang sadema lapokjang ta sarasadema atadi. Iba mapang tajung moatsü asoshi Tsüngrem tenüng kanga dang asanger. Aser yangi Tsüngrem tenüngsanga tang mendeni lai azüngba nungi tayongzükba o kar agizüka renema lir. Taji odang asenok ajaki yangi mener iba oji angadang Tsüngremi semdanga asenok ajak moajang ta asenoki sarasadema atadi ta aji tamasa ayongzüker. Johan tapu 17 ya, asenoki kodang kanga junga züngdir, asem senung lemsar lir, aji section asem lir, portion asem lir. Saka yangi tanep koba lai züngogo, ibaji telemsa tasembuba nungi aiter, aser idakji asenoki kodang kanga junga reprangdangdir, Yisui pa alima nung alidang tatemsa par nütsüngtem den o tajung ka odang tesayuba agütsüba indang lir. Tetezü yangi aikati temeim, temeim ta indang angatettsü. Saka kü tangatetba nung tanep ni yangi temeimji tamendakdak asütsü, saka ano tesendaktep ta idakji odang rangloker tatsüka lemsateptsü merangdi. Yisui tesendaktep koba temeim nung amendaker alir, ibaji pai kangasa tongtibanga ta bilema liasü ta iba lai azüngdang angatet. Tetezü, iba tesendaktepji relationship ta asüba ya. Iba relationship ji asenok asoshi, par nütsüngtem asoshi kanga tongtibang. Aser pai ibaji kanga angateta rasa ashiba asenoki angur. Aji pa alima nung alidang pai kodasa alitsü merang, ajak den tesendaktep tajungtiba nung alitsü merang, ibaji sür külen pa kodang alima toktsür aotsü mapang atong, iba nükla nungji, joko pa wor külen to par nütsüngtem to koda asütsü, par nütsüngtem to koda alitsü, ta tebilemba nung pai iba tesendaktepji kanga junga alitsüba koda ta sür pai sayuba indang ka lir. Alima nung timtem, teraksa, mesüra tejashitep, aser odang asenoki kati ka anema jembiba inyakba item ajak ya tesendaktep junga melitetba yongdang lir. That is the truth. Kinungtsü kinungpo tsüngda, tanur o tsürabur tsüngda, metemer tsüngda, lokti nung, arogo nung, kechi sarena ajak nung. Aji Christian nung masü. Saka in every sector, tamangba yimsü balala amangertem parnok ajak rongnunga aji, odang alima nung tesendaktep junga melitetba yong, tesendaktep junga alitsü tetezü memetetba yong, mangatetba yong, timtem adokba asenoki aji angur. Anungji Yisui iba tesendaktep indang jembia aser sayua ta asübaji kangasa junga inyakogo ta ni bilemer. Ano tang ashiba amaji, teraksaji tesendaktep makaba yong adoker ta shiogo ya. Ano karibo kodang lenmang tanga kati reprangdangdir, yangi maji majemer shishi lembartem na business inyakertem ya. Aji asenoki odang alima nung sünga lir ya, Dimapur nung, Nagaland nunga sünga lir. Parnoka tesendaktep junga aliba yong parnoka ji business nungji kanga züina tur, na business ji kanga successful aser, sen ar, jangartema alir, ta asüngdangtsü akok, iba tasüngdangbaji, tim. That question is valid. Kechiba ta süra iba business ji tajung asü yonga, tamajung asü yonga, tesendaktep aliba yong, na takok angur. Asenoki bilemdangtsü kaji, iba dak sendakba nung ya. Iba jagi teraksa bener arutsür asü, tajungba ka bener arutsür. Ibaji temulungjang nung yur asenoki survey asütsüla. Ni shinübaji, iba jagi ni ashitsübo, maji majemtsü shishi lembartem indangjibo aji teraksa bener arutsür di. Taküm raksatsür, kibong raksatsür, lokti raksatsür, kechisar na ajak raksatsür. Aji Kibuba Khristai sayuba tesendaktep to masü asüngdo. Pai akinüba, pai inyakang ta asüba ozüng ama to masü asüngdo. Anungji, ibaji Khristar ozüng anema asüba jagi teraksa adoker di, timtem bener arutsür di. aji tesendaktep tamajung ta. It is against Christ's plan of good and healthy relationship ta asenoki shitettsü. Tebu Tsüngrem aser Yisu Khrista tena tesendaktep koda liasü, iba kasa tesendaktepji Khrista aser par nütsüngtem, asenok ajak ta südi ano tanübo tamangertem ajak asoshi iba Khrista aser Tebu Tsüngrem tena tesendaktepji model ka lir, tatishitsü agitsü ka lir ta asenoki lai nung angateter. Asenok ya Khristai shimtetba pur ajaba purtem. Khrista agizükogo ta aser Khristantem, saka tetenzükbajibo Khristai asenok mulungjang nung jembir süngdo. Tanela Temeshi asenok mulungjang nung jembir, aser kodang Tsüngrem o nung ashir, nenoki ni shimtet masü saka ni nenok shimtet ta asübaji ajia valid. Aji temulungjang nung yudaktsüner. Koba tesendaktep Khristai tenzük, aser pai ibaji maintain süyonga wang mano ta par nütsüngtem dang ashi, tamangertem danga tang ashir, ibaji asenoki bener aotsüla kodi ta iba lai nungji ajemdaker ni shiner. Aser tanep kanga jangja dang mendenbubai züngogo, ni tanaben mezüngli. Iba tapak nungjagi, iba section nungjagi agizüker, ni odang kü mulungjang nung yabo kangasa tongtibanga ta bilemba points asem agizüka lir. Ta aji yangi kaken kaken ta lemsatepner. Mezüng nung asenoki iba lai ya kodang züngdir, tukong 12, 13 nungji. Yangi tamanger rongnung, na, tamanger tsüngda, par nütsüngtem tsüngda tesendaktep alitsüba indang Yisui sayu. Kangasa tongtibang. Par nütsüngtem dang, Kibuba Khristai o agi ashiba dang masü, not only in words, saka pai pa taküm bendanga agütsütsüsa pai inyakba, aser inyaktsüba indang pai mapa küma sayuba, asenoki jangja meteta lir to. Iba tesendaktep koba ni ashiba ama temeim nung tamendakdak kar. Ibaji meraksai parnok rongnunga, nenoki ni maliyonga, iba tesendaktepji yua maintain sa meraksadaktsü idang benshiyonga wang mano ta Khristai kanga junga sayu. Yisui pa wor külen, par nütsüngtem tia jenjangji, parnoki, parnok tensa tia koda angatettsü, iba dakji keta lir ta pai angatet. Parnok indang attitude. After Christ leaves, na Khristai angatetbaji, ni wor külen, parnok indang attitude koda asütsü, iba dakji dang keta lir, koda tesendaktepji junga ayutsü, masü nungbo raksatsü ta asüba. Kibubaibo kodanga teraksa nung melidaktsünü, longjem madang lidaktsünü, pila melidaktsünü, temulung lemtepa lidaktsünü, tsübutepa masü. Tashi anga lidaktsünü, ni ashi, ni metet kü tashi angang ta asüba principle nungdo masü. Saka külemi longjemer iba tesendaktepji kanga junga bener wang ta sayuba lir. Anungji parnok telongjem nung lidaktsütsü asoshi, asenoki kodang 1 Johan 3:16ji züngdir, idakji asenoki angutsü. Pai koda taküm dena bendang agütsüba indang pai atishia shi. Ibaji koda tesümangtsü lir. Metemer kati metemer ka asoshi bendanga agütsüba, taküm dena bendanga agütsütsüsa mulunga aliba, ka aintsü asoshi ni bendanga agütsür ta shitetba. Tamanger rongnung yamala tangatetba agi tanübo statement ka ama ni shiner anünga lir. Tamanger tsüngda, kechiba ta süra yangi tamanger den tesendaktep aliba indang point asünungji. Kibong nung dena, kibong nung dena, kinungtsü kinungpo na tsüngda tesendaktep aika mali, tajung aliba kibongtem mali. Asenoki meteta lir, tajung aika lir. Tesendaktep meraksai tangar asoshi tatishitsü aketba kibongtem takümtema lir. Saka anosa timtem aketbatem alir. Kiyong kidangertem den tesendaktep junga meyutetba lir. Aji asenoki nunga masü ta meshitettsü. Khristan rongnung, asenok rongnung, iba tesendaktep to samadokogo, samadokogo, Yisuibo, nenok longjema liang mano, tesendaktepji kanga junga yanglua liang mano ta asüba tobo joko samadokogo. Tamendakdak, tajung ka maka koda ser ki ka tashi ita nokdaktettsü. Asenoki ibaji temulungjang nung asüngdangdi. Tangar dang ni jungar, ozübo jungar, asenokbo jungar ta sayunü yonga. Tangari asen tiaji meteta lir to. Asen tiaji meteta lir to. Asen koda lir, kechi koma asenji meteta lir to. Khristantemji meteta lir to tangari. Tangar yimsüdak amangertemi ken yamai kü dang ashi. Nenok tsüngda kibong nung aser telok balala nung, temeim mali nung, tesendaktep tajung mali nung, koda ser nenoki yimjung temeim indang jembir ta kü dang ashi. Khristantem tsüngda nenok rara tepa dang alir nung, mangatetep adoka dang lir nung, koda ser onoki nenok dak tajung ajizüktsü ta shiba to. Mahatma Gandhi ya yamai shia süngdo. Mahatma Gandhi. Na, Khristantemi Khristai ashiba ama malirji ta asüba to. Ta asünungji parnok ya kü dangji yamai ashi. Yisubo oa tok. Saka pai asenok longjema temeim nung tesendaktep nung lidaktsünü. Anungji iba sentong, iba nükjidongji asenoki meraksai ano asenoki kanga junga bilemdanga aji ano yanglushir aonungbo kanga junger masü na ta ni bilemer. Kechiba teraksa nung alitsü, kechiba teraksa adokdaktsütsü, arungma yanglushidi, kechiba ta süra aji Khristai mulungba sentong ado. Tsüngrem pelatsü, asenok Khristantem, Ao arogotem ta südi. Ao arogotem, temoatsü tulu asütsü to. Tangari asenok dak achir parnoka lesson agitsü to. Ta ibaji mezüng nungji ajemdaker ayongzükner. Tanabuba nungji, tesendaktep indangsa, Khrista den tesendaktep agütsü indang pai jembir iba tapak nung ya. Asenoki atangji nung, iba mapang tajungji inyakteterbo, na, külem Khristantem tsüngda temeimtep tesendaktepji kateterbo, Yisu Khristai o kanga junga shia lir, nenok kü tembar ta masütsü. Aji inyakteterbo, if you are able to do that, you will be my friends, ta shia süngdo. You will not be called as my servants, you will be my friends, ta shibaji koda tesüngmangtsü o ka ta ni bilemer. Kiliribo, kibur asoshi hatiar ka dang lir ya. A servant is a tool for the master. Hatiar ka dang. Aji aibensa, kiburi agütsüba ozüng aser mapaji, pai mangatet yonga, meinyak yonga, makina yonga, inyaker, angatsüsa kümer. Kibur nükjidongji mangatet yonga, joko, kiliribo joko aji inyaktsüsa, anidaktsüsa kümer. Anungji, iba tia nungji, Khrista ya shibaji, nenoki, nenok sasep nung, longjema litet nungbo, ni nenok to kilir ta masütsüogo, saka metemer ta ajatsü. How sweet and beautiful it is to listen. Aser experience asütsü atema, tesüngmangtsü ka temoatsü tulu lir. Yisui ajak rakpoka par nütsüngtem dang metetdaktsüogo ta lai nung zülua lir. Kilir den yamaji masür. Kilir den yamaji masür. Christ has revealed everything to the disciples. Kilir den ata masür. Metemer dena, mulung melemteterbo na, asenoki yamaji masür süngdo. Temulung lemteter, tendang asenoki ajak lemsateper. Ibaji ka lir. Yisui ashiba ama asenoki meliteter nung, minyakteter nung, koda ser asenok Khristai metemer ashitsüsa, iba temoatsüji agishitsüsa asenoki bilemer ta tasüngdangba ka yutsüla. Saka Yisuibo asenok dak temulung alemer. Asenok dak temulung alemer. Anungji pai Asenok ya par metemer ta züngshi aser ashi. Kilir ta masü, temaba jenjang koba metemer nem agütsür, ibaji asenok nem agütsüogo de tamangertem, Khristantem, Khristaibo agütsüogo. Asen tesendaktepba den joko upgrade sütsüogo. 3G asüba to 4G upgrade asüba ama, tanü asüngba ano 5G indang jembir. Ta asünungji tamaba menden to agütsüogo asenok nem. Asenoki ibaji meteta lir sü mali ta Tsüngrem o nungji ajemdaker asüngdangner. Meimshitsü o kecha makago. Kechiba ta süra Khrista ya ajak rakpoka metetdaktsüogo. Asenok ya kecha meimshitsü o maka. Ochishia tamang kateta alitsüla. Yisui metemer ta asüba tesendaktepji asenoki tashi anga ochishia tamang yuteta asenoki ibaji bener otettsüla kodi. Ata sütet nungbo Tsüngremer temoatsü asen taküm kibong nung alitsü. Kodang iba tesendaktepji asenoki, iba relationship ji asenoki kanga junga angateta bener otetdir, Kibubar nükjidongji asen nükjidong akümer. When we are able to maintain that relationship, Christ's purpose becomes our purpose. Ibaji temulungjang nung yudi. Asenok lenmang shitak nung lir ni ta asütsüsa asenok ya litsüla. Tebu dang kechisa meshidir, aji ajak pai nenok nem agütsütsü ta Khristai nangzük. Par metemertem. Na? If we are really friends of Christ, Christ has promised that he will give everything through the Father to us. Ta ibaji asenoki temulungjang nung yudi. Tesendaktepji Khrista den meraksai alitsü merangdi. Asen temenen tashi mait mokok mintem. Ibaji tetsüngdai aiter tenok tangzüka mekümdaktsüli ta ni shiner. Tasembuba nung asenoki kodang iba lai ya kanga junga züngdir, alima den tesendaktep junga alitsüba indang ashia lir. Not only among Christians, among believers, not only with Christ, but also with the world, we have to maintain that good relationship ta asüba indang asenoki concept ji angur iba lai nung ya. Nenoki ni meshimtet, ni nenok shimtet, aser, yade, nenoki oa süngjang atangtsü. You will go and bear fruits ta asüba. Aji Khristantem ajak dang tanübo ashir ko ya. Alima nung masü kong süngjang atangtsü. Na? Alima nung minyak kong inyaktsü. Tanü minyak kodang inyaktsü atar ta asüba. Asenok temulungjangi arur, iba lai ya kodang züngdir. Nenoki oa süngjang atangtsü ako. Nenok telungtet nung dang masü saka iba artsüt atena oa tangara lir ko. Na? Tamangba yimsü tangadak amangertema sünga lir ko. Anungji, parnok dena iba tesendaktepji koba temeim nung amendaker atur, ibaji yutettsüla ta asenoki angateter. Asenok sasep nung longjemer dang, Khrista angateter, tangarbo odang senzüka yok nungbo, sendoka yok nungbo, asenok sentsütsür akümtsü. Kümzükertem kümzüktsü asoshi masü saka sama lirtem kümzüktsü asoshi Khrista arua süngdo. Iba kasa khuretji asenok nem agüja lir. Kiyongki tangar meli koda asenoki litettsü alima nung. Kiyongki tangar meli koda ser litettsü. Tangar tamangba yimsüdak amangertem sünga lir aser parnok asoshia asenok atema khuret tulu lir ta bilema arogo. Asenoki parnok alibaji mangu atema melitettsü. We cannot pretend that they are not in our surroundings. We cannot pretend. Asenoki mangu atem mesayutettsü. Parnokji lir aser alitsü. Parnok den memeyoktep melitettsü. That is the truth. We cannot separate ourselves from them. Ta ibaji lir. Tashi temeteter karibo yamai ashir. Iba telemsa aser balala aliba ya Tsüngremi yanglu, aser Tsüngremi alima nem sempet agütsüba rongnung, tajung rongnung iba ya ka lir ta ashir. Iba telemsa balala asübaji. Aser aji shitak ta nia bilemer. Parnok den külemi tajungtiba nung tesendaktepji tajung yua alitsü dak alaka kecha option mali ta bilemer tanü tensa nungbo. Aser aji asenok Khristantem asoshi tebilemtsü tuluka lir. Yangi asenoki temulungjang nung ayutsüla. Saka parnok den külemi alidangji Khristai akineba ama, Khristai ashiba ama, süngjang tanga liang mano, ta ashiba ama to asenoki liteter aser meliteter, ibaji asenoki ken shisadangdi. Tangaribo kanga junga liteter ya, tsümar lima nung lia arudang, odang simple example, baraki ya ana asem nung lia arogo. Oa kiji, tsümar kidang alir, aji par kidangji aji tekülemdak tena lir ya. Saka parnok mulungjang nung aliba odang tangatetba ka ni odang kü assessment nung arubaji, parnoki ashiba angatsüla. Na, masü nungbo parnoki kechi odang inyakang ta südir aji inyaktsüla ta to masü saka koda parnok tangar par kidang alirji to parnok den to koda tesendaktep junga yur alitsüla ta iba tangatetba aliba aji kübutsü kenadi aji mapang shia jembia aji kanga junger ta bilemogo ya. Ki ana asem nung alidang, kenü danga Hindu nungeri diktar masü, o tamajung mashi. Tajungtiba nung longjema lia arogo. Ozü par ki toktsütsü mapanga kechiba aor ta asüba. Ner aonungbo ano tajung ka dang bener arujang mano ta asüba na. Tetezü, tangar sa asüyonga, kanga junga relationship to tajung to yua linar sendo parnoki dena. Na, asenokbo Khristai ozüngji agüja lir oya. Iba relationship maintain sang ma ta asüba to. Ya. Temoatsü mapang ka asüba aji ibaji temulungjang nung teti arur. Tebilemtsü tuluka lir. Yangi tasembuba point yabo ya. Asenoki aibensa tanga yimsü dak amangertem denbo kanga junga liteter ko ya. Dimapur nungbo ta südi. Kanga junga liteter. Saka kodang junga bilema odir asenoki aibensa parnoki asenok yariar sendo. Parnoki asenok to yariar ko ya. Asünungji asenoki parnok to joko meima toker. Ta kanga junga liteter. Aji parnoki initiate asüba. Parnoki tenzükba. Ta ada asüdangdi, ano kodang business tetsü reprangdangdir, asenok ajanga parnok to dang joko, lap to tanguba aser. Ta ibaji ka. Itemji, asenoki temulungjang nung yua alidang, tasüngdangba ka ayutsübaji, yamala tesendaktep aliba jagi Khristai akineba ama süngjang to tangdaktsür metangdaktsür. Ibaji asenoki asüngdangdi. Kanga junga kodang bilemdangdir yangi mezüng ana tobo. Khristan sasep nung telongjem liang taba tobo. Aser Khrista den telongjem liang ta tobo, taba, ta asüba tobo, atobo minyakteter aibensa. Saka tasembuba tobo partially inyakteter. Kechiba ta süra parnok nungi asenok to lap angur sendo terabo. Ta ibaji ya. Saka, is that what Christ wants? Ibaji Khristai akinebaji asü masü? Ajibo ni akineba dang adi. Ajibo nai akineba dang adi. Khristai akinebaji aji masü. Pai, asen taküm liba liro jembi shinü inyak sangshi tangatetba sayubentsü o ashibatem ajak ajanga süngjang tangang mano ta shia lir. Asenok Khristantem tanep lai azüngba nungi Tsüngremer sentong tuluka nung iba tejembiba agütsür ta bilemer, tanü tensa nung tapet. Asenok sasep nung, Khristan sasep nung, asenok tesendaktep tajung lir mali, aji tasüngdangba tulu lir. Yisuibo par nütsüngtem asoshi kanga bilem. Pai tanü asenok asoshi bilemer, iba tesendaktepji asenoki mali nungbo junga alitsü merangdi. Aser Khrista den tesendaktep asenoki makarabang, aliyonga pai akineba ama melitetbo, mali nungbo asenoki yanglushidi. Asenoki taochi tasen ka meshidi, Tsüngrem nungi pai moatsütsü. Aser tangar den tesendaktep ayubaji ken reprangshidi. Kibubai mulungba ama asü masü, asenoki ken shisadangdi. Kechiba ta süra parnokji asenoki züdoka meyutettsü. Asenoki mesendoktettsü. Kechiba ta süra aji Khristar mission agenda purview nung arur. Süngjang tangang mano ta asüba do. Anungji, iba tayongzükba o asemji tatsü agi asenok rongnung lemsateper, Tsüngremi asenok ano manidang moajangma ta asüba sarasadem asenok ajak khurettsüdi. Temeim nung amendaker Tsüngrem o ajanga, asenok tsüngda nung tesendaktep yanglutsü asoshi koba bener arogo, mapa küma Tsüngremer sentong ataloktsür jibo asenok asünung, asenoki sarasadema agizüka iba nung lidi ta ayongzüker, Tsüngremi asen sanüker aser pa wadang kibong maneni moajangma. Sentongtem ajak takokba nung ani arudagi, ano asenoki Tsüngrem tenüngsanga teloki ken ka atentsü, ken number 200. Anogo aben Yisu den ni odi. Ken number 200. Lapokra choir master-i anir asenok ajak külemi noktaker tendi. Anogo aben Yisu den ni odi, Kibur nem ayong lir, lenmang jungdang ken ken alangaka, Kibur nem ayong lir. Tsüngsang majungdang ni nem ayong, mapa sashidang ni nem ayong, tarutsü nung ni nem ayong, Kibur nem ayong lir. Senti mapa lamajung nung metokli, Kibur nem ayong lir. Ni aotsü anatsü nai ashiama, Kibur nem ayong lir. Tsüngsang majungdang ni nem ayong, mapa sashidang ni nem ayong, tarutsü nung ni nem ayong, Kibur nem ayong lir. Kotak kechi kong ne dang masüngdang li, Kibur nem ayong lir. Sentsüprang kishi melapoktsü tashi, Kibur nai ajaka. Tsüngsang majungdang ni nem ayong, mapa sashidang ni nem ayong, tarutsü nung ni nem ayong, Kibur nem ayong lir. Tatem mapang tashi ni nem ayong lir, ali nung ni pilata. Tashi tuluba nung ni na tenzüktsü, kodang atatem maka. Tsüngsang majungdang ni nem ayong, mapa sashidang ni nem ayong, tarutsü nung ni nem ayong, Kibur nem ayong lir. Tsüngremer taochi temeim leniba, ajak asoshi kechisarena asoshi asenoki tenüngsang agüja. Külemi teloki sarasadema iba sentep ya atemtsü aser tatem küma moaja sarasademtsü asen sanüker dang asüngdanga atar. Külemi sarasademdi. Kibuba taküm Tsüngrem, oba tang mapang ne chirtem ajak longjema, ne temoatsü tulu asoshi ne tenüng kanga dang asanger. Sarasademer tenzükba ama, ne Tanela Temeshi tatenba onoki meteta, nai semdanga onok moatsüogo. Kibuba ne tenüngsanga onok temeshi kilembok ya toktsür odi. Koba temeshi lai nungi tayongzükba onoktem agütsüogo. Aji mamadoki nai mulungba ama onoki litettsü. Ne sentongji onok sentong kümdakja oba onoki takok bener aotettsüsa nai onok moajang mano ta sarasademer. Nai dang mulungra bangla, taruba tiobara yamai tekülem alitsüsa nai onok nem arishi moajang, anema tokjang, aser sentong tajung bener aojang mano ta, ne nem dang tenüngsang tetushi ajak agüja, na nungi temoatsü ano maneni onok ajak asoshi meshizüka sarasademer, nai teti mulungba madangsang. Amen. Kümtetba Kibong Khrista, aser Tebu Temeim, aser ta